Kapitan Enteng! Agawidakon, Kuarog. Nalpasko metten ti trabahok ditoy balaymo. Wen, nana, agsublikayonto manen inton bigat, a. Wen, Kuarog, namnamaem ti panagsubli. Sige, innakon. Agurayka, nana. Ikkanka iti kuarta. Ta inkanto pay makitienda inton agsapa, sakbay nga umayka. Tapno adda ilutom a pangaldawan. Ay, wen, Kuarog. Sige, yegmo ngaruden ti kuarta. Ikkanka iti 300 laeng. Ha? 300? Bangus laeng met ti gatangem. Ta adu ti rekado ditoy balay. Igatangmo amin ti 300, a. Ti kayatko, sinigang. Ay, sige, Kuarog, matungpal. Mabiit laeng ngarud, ta ikkanka iti 300. No kasta, mapanka makitienda dita talipapa, Mare? Wen, Mare Banang, innak gumatang iti bangus, ta dayta ti kayat ni Kuarog a pangaldawanmi. Agsidakami iti bangus a sinigang. Ha? Sige, innakon! Hoy, Mari Kuanang! Nakangangaka met latta ditan. Kasla adda kayatmo nga ibaga, ngem dimo maibaga. Mari Banang, mapampanunotmo kadi ti mapampanunotko? Nga adda relasion da Mari Tuyang ken Kuarog? Wen, Mare. Exactly. Ngata? Ay, narigat ti agsasao, Mare. Ngem, kasla kasta ngamin ti atapko. Kasta ngata nga agpayso, Mare, nga adda relasionda? Kitaem ngamin ni Mari Tuyang a, blooming, ken kundi hairpin pay. Ania't kinatawaam ngay? Ay, diay buok ni Mari Tuyang a nahairpinan. Apay, Mare? Ay, kasla teenager. Ay, malagipko ngamin idi teenagerak ket, Mare. Nagduduma ti hairpinko. Ay. Kasta aya? Siak idi ket headband. Ngem, agurayka, Mare. Pudno ngata ti atapta nga adda relasion da Mari Tuyang ken Kuarog? Ha? Imposible! Posible, Mare. Wen ania? Awan ni Pare Badong. Isu nga ita, blooming ni Mari Tuyang. Ket ita, aggigian idiay balay ni Kuarog. Kayatna a sawen, adda relasionda, Mare. Adda ita. Nakaidasarakon, Kuarog. Sige, mangankan. Ala, agsangota lattan a mangan, nana. Umunaka lattan. Kababain met a no makigiddana. Ania koma ti kabainmo? Ala, manganka lattan, Kuarog. Manganakto latta inton malpaska. Ta kasta a talaga ti babaonen. Umuna pay a mangan ti amona. Ala, makaammoka ngarud, nana. Awan gayam, inka man gumatang iti soft drink, ta nalamiis a. Ay, wen, Kuarog. Mabiit laeng, ta ikkanka iti igatangmo. Kitaem, Mare. Adda ita manen ni Mari Tuyang. Umay manen ditoy. Kasta unay nga isemna, a. Ay, hello! Umayak man gumatang iti soft drink. Soft drink? Wen, Mare, tay kano nalamiis, kuna ni Kuarog, ta makain-inum iti nalamiis. Mari Tuyang, talaga kadi nga idiay balayna ti pagnanaedam? Saan, Mare. Babaonennak laeng ni Kuarog. Ken apay koma nga agnaedak idiay balayna, ket adda met balaymi ken ni Badongko. Ne, saanka met maturog idiay balay ni Kuarog, Mare? Saan, Mare. Malamudtoyen tay nalamiis a soft drink ket agur-urayen ni Kuarog. Wen, Mare. Mabiit laeng ngarud ta mangalaak. Ti Kuarog, kaano nga agsubli ni Tata Badong? Diak ammo. Apay a siak ti pagdamagam ngay? Wen a, ta dakayo met itan ti agkabkabbalay ken ni Nana Tuyang. Kasta ti nangngegko a sasawen dagiti tattao. Ha? Nagkuna? Basta, kasta ti nangngegko. Apay, pudno kadi nga agkabkabbalaykayo? Uy, saanmo ta? Tsismis manen dayta. Ket no agkabkabbalaykayo kano met? Uy, saan ngarud. No kayatmo, idiaykan balayko nga agnaed, tapno maammuam no pudno wenno saan. Ha? Wen, Junjun. Nasaysayaat met no umayka pay la agnaed idiay balayko. O, sige. Idiayakton a maturog inton rabii. Dika agdanag, ta gumatangak iti bagas ken sidaen. Narigat met a no papakpakanak kenka. Ay, wen a. Nasayaat met no kasta. Sige, siakon ti sumaruno iti pila. Sige. Aw, daytoy tricycle-ko ti iniksan a nakapila. Umaykayon aglugan ditoy. Apay a dimo bagbagaan diay kaanakam, Enteng? Ammom kadi nga adda relasionda ken ni Mari Tuyang? Siguradoka? Ket wen, apay ngamin a dimo paliiwen ida? Dayta ket ti ar-aramidek. Ay, sika ti kababain no kasta, Enteng. Ay, saanak a mamati nga adda relasionda. Amangan no atapmo la dayta. Ay, saan man. Takuatem ngamin a ti kinapudno. Saan a nasayaat ti agatap. Nangruna no kasta, Banang. Kasta ngarud ti atapmi ken ni Mari Kuanang. Agingga nga awan ti pammaneknek, dikay agsasao iti maipapan iti dayta a banag. Maipapan kada Mari Tuyang ken Kuarog. Amangan no dakayo ti madaksan. Ay, nalawa, dungaw. Naawatam met laeng ti imbagak, a. Wen, ngem talaga nga agatapkami ken ni Mari Kuanang. Adda relasionda Kuarog ken Mari Tuyang. Sige, mangankayo lattan, Junjun, Kuarog. Manganakto lattan inton malpaskayo. Aggigiddantayon a. Saanen, kababain met kadakayo, a. Ala ketdin, mangankayo. Nana Tuyang, kaano kadi nga agsubli ni Tata Badong? Diak ammo, Junjun. Ta kasdiay met daydiay, agsubli no kaykayatna. Pumanaw lattan no kaykayatna. Nana Tuyang, apay kadi nga addaka ditoy balay ni Chief Tanod? Ay, ket wen a, ta siak ngarud ti katulongna. Susueldoak iti binulan. Aya? Apay a dika mapan makiraep, Nana Tuyang? Apay a ditoy balay pay la ni Chief Tanod ti pagtrabahuam? Ditoyak lattan a, ta addaak iti linaw. Uray aglablabaak aginggat malem, basta addaak iti linaw. Apay a kaykayatmo ditoy balay ni Chief Tanod, Nana? Wen a, ta ditoyak ngarud nga agtrabtrabaho. Husto daytan, Junjun. Manganta ketdin. Sige, mangankayon, ta isaganak ti inumenyo a danum. Chief Tanod, ammom kadi ti agwarwaras a damag ditoy barangaytayo? Ania dayta? Adda kano relasionyo ken ni Nana Tuyang. Ay, makauman dayta a tsismis. Naglaingda nga agtsismis, a di ket dagiti bagbagida ti pakibianganda. Wen ngarud, Chief. Ngem pudno kadi nga awan relasionyo? Uray kadi sika, ket mamatika? Ala, obserbaram a. Isu ngarud nga inayabangka idiay balayko, tapno sika ti makapaneknek. Sabagay a. Ala, inta ket agpasadan, ken saanka man a mamatpati iti tsismis. Agpaliiwak man a naimbag ditoy paraangan ni Kuarog. Kunada nga adda relasionda ken ni Mari Tuyang. Ngem diak patien. Agpaliiwak. Daydiay, naiddapen ti silaw iti salasna. Maturogda siguro. Naiddep metten ti silaw iti siled ni Kuarog. Kayatna a sawen, maturogdan. Naa, Agpayso ngata. Adda relasionda Kuarog ken Mari Tuyang. Jesus, nagalasen no pudno. Umayak man makikape, Kuarog. Wen a, Angkel. Nagbanglo ti barako a kape, Kapitan. Aw, adtoyen ti linutok a hotcake. Sige, agkapekayo, ken mangankayo iti hotcake with love. Naa. Hotcake with love? Wen, Kapitan. Kayatna a sawen, nadalus ti pannakalutona. Isu a with love. Ay, kasta? Sige, Angkel, agkapetayon. Ta rummuarkamin ken ni Junjun, inka magpasada. Wen a, sige. Nasken nga agsalukagak ita nga agtrabaho, Angkel. Apay ngay? Adda kadin isagsaganaam nga asawam? Kayatko laeng ti agurnong, Angkel. Ay, nasayaat no kasta, Kuarog. Agsalukagka tapno makaurnongka. Talaga met a, Mari Tuyang. Blooming ka iti inaldaw a. Sa ket nagbangloka pay. Indigosmon sa met ti bangbanglo. Ay, wen ngarud a. Wen a, kasta a talaga a. Nasken nga agpabangloak ken agdigosak iti inaldaw. Nasken nga agsukatak iti badok iti inaldaw. Ay, masdaawkami ngarud. Ta inaldawka metten nga agsukat iti badom. Kasla ita, nalabbaga manen dayta paldak. Ta idi kalman, green. Sa ita, nakahairpinka payen. Imbes a kuso-kuso a sigud ta buokmo. Ay na, kasta talaga a, kukumare. Tapno nadalusak ken nabangloak iti inaldaw. Isu nga immayak, ta gumatangak iti nabanglo a shampoo. Aya. Wen a, ngem agurayka, Mare. Adda kadi inspirasionmo? Ta kanayonka nga agpabanglo? Ay, ket wen a, kasta a talaga. Adda inspirasionna. Isu a kanayon nga agpabanglo. Ay na, kukumare. Awan dakesna no inaldawtayo nga agpabanglo. Ala, mangtedkan iti shampoo, ta innakon agdigos, ta masapul nga agpabangloak. Sige, mabiit laeng ta ikkangka, Mare. Ay, apay, Mari Tuyang, isuksukatmo ni Pari Badong? Ha? Ay, saan, Mare. Aya, ala a, sapay la koma ngarud ta pudno a saan. Ay na, Mare Banang. Uray kasdiay laeng ni Badongko, saanko nga isukat. Isunto latta ti ipitpitik ti pusok, Mare. O ania, Enteng, pinaliiwmon ni Kuarog? Adda relasionda ken ni Mari Tuyang, kunakto met. Unayka metten, makaumaka met. Diak la ngamin maidiretso nga ibaga ken ni Kuarog ket isu a rumbeng a sika ti mangibaga. Aliklikannan ni Mari Tuyang. Ta sika met la ti nakababain. Kaanakam ni Kuarog. Isu a sika ti number one a maibabain. Ay, sumardengka man, Banang. Dayta la atapmo met ti agadu. Agasem, inaldaw ni Mari Tuyang idiay balay ni Kuarog. Naa. Ken maysa, agpappapintasen ni Mari Tuyang. Kanayon a nabanglo, ken kanayonen nga agdigos. Ania koma? Asino ngay ngarud ti pagpappapintasanna? Saan kadi a ni Kuarog? Ay, husto daytan. Nagbiddutka iti atapmo. Awan relasionda. Ngata? Awan relasionda, kunak manen. Isu a dimon ipilit pay. Wen, Violet, pudno ti atapmi ken ni Mari Banang. Masdaawak a ken ni Kuarog. Makirelasion la ngaruden iti pay baket nga addaanen asawa. Di pay la sika, Violet. Uy, ala, pudno ngata dayta. Wen a, talaga a pudno. Ket no kanayon nga agpapintas ni Mari Tuyang. Diak patien, Nana Kuanang, Nana Banang. Basta ti ammok, agpapaay a katulong ni Nana Tuyang idiay balay ni close friend Kuarog. Ay, pammarangda laeng dayta, Violet. Ngem kinapudnona, idiayen nga agnanaed ni Mari Tuyang. Ala. Ay, unayen ni Kuarog. Makirelasion la ngaruden. Iti pay baket a kuribetbet. Ay, wen ngarud a. Saanko a patien. Imposible a. Nangruna ket adda met asawa ni Nana Tuyang. Diak patien! Umayko ipalundri dagitoy kawes ni Kuarog, Violet. Apay ngay nga ipalundrim pay la ditoy ayanko? Apay a di sika a mismo ti mangilaba? Ta katulongka ket ngarud, saan kadi, Nana? Wenno, pudno kadi nga adda relasionyo? Ha? Ania a relasionmi a sasawem, Violet? Kasta ti kunada Nana Kuanang ken Nana Banang. Bakbaketanka kano a nakirelasion iti ub-ubing. Ania? Masdaawak a, ta imbes a sika ti mangilaba iti kawes ni Kuarog, ngem umaymo pay la ipalundri ditoy. Ania ngay ti serbim a matangtangdanan? Saan a bale, ta siak ti mangbayad, saan a ni Kuarog. Nasakit ngamin ti imak nga aglaba. Ania? Ala, ilabamon, Violet, ta siak ti mangbayad. Agtaud iti sueldok met laeng ti bayadko. Sige, labaamon, ta umaykonto met la alaen a dagus. Ngem, pudno kadi nga adda relasionyo ken ni close friend Kuarog? Awan! Sige, aglabaka ketdin ta ne, adda papanak. Innak ikkan iti pagnakman dagiti awanan bain a tsismosa. Nasayaat, ta addaka ditoy tersena ni Mari Kuanang, Mari Banang. Wen, Mare. Blooming ka latta, a. Sikan a ti adda inspirasionna. Ay, unayen. Ay. Wen ngarud, a. Mari Kuanang. Sagmamano daytoy itlog a lakom ditoy rabaw ti estantay. Gumatangak man iti dua. 10 ti maysa. Aw. Adtoy ti 20, Mare. Saggaysakayo ken ni Kuarog? Ay, wen a, ta duada ngarud. Di dua met ti gatangenna nga itlog. Ammoyo kadi no ania ti pangusarak kadagitoy nga itlog, a? Kastoy! Ay, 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 apay ngay nga imperakmo ti itlog iti rupami ken ni Mari Banang? Ay, ka. Ay, nagalis. Ay. Ita, ania ti maibagayo iti inaramidko? Nasayaat kadi, a? Ay, ay, salbagka, Mari Tuyang. Ay, idarumka. Ipabaranggayka, Mari Tuyang. Sige lang. Agsasangotayo idiay barangay hall. Sungbatak ti darumyo. No dikay koma tsismosa nga iwarwarasyo nga adda relasionmi ken ni Kuarog, di saanko koma met nga aramiden ti kasta kadakayo. Ha? Pudno met, saan kadi? Salbagkayo! Ay. Managatapkayo la unay! Ala, agsasangotayo idiay barangay hall. Ta kitaentayo ita no asino ti mamulta. Ha? Managatapkayo la unay. Ay, ay, annay ka, oh. Ay, nagsakit ti rupak a piner-akam iti itlog. Uray siak, nagsakit. Gunggonayo, ganaben ti kas kadakayo. Impayka, Kuarog. Agsasaritatayo koma ditoy balay, ba? Anggail. Naa, kunak man no idiay barangay hall ti pagsasaritaantayo, Kapitan. Ay, saanko man a dumanon idiay barangay hall, Mari Tuyang. Isu ngarud a nagpakuyogkamin ken ni Enteng, ta ditoyen balay ni Kuarog ti pagsasaritaantayo. Immaykami ta agkiddawkami iti suri, Mari Tuyang, Kuarog. Nagbiddutkami iti atap. Agasem, inwarasyo ditoy barangay nga adda relasionmi ken ni Kuarog. Sorry, Mari Tuyang. Sorry, Kuarog. Siak ti mangipaneknek nga awan relasion da Chief Kuarog ken Nana Tuyang. Ammok dayta, gapu ta ditoyak balay ni Chief Kuarog nga agnanaed. Kapitan, saan a mabalin ti aramid dagita a dua. Nasken latta nga agmultada. Ha? Kababainkami ken ni Kuarog gapu iti inaramidda. A mapandakami sarsaritaen iti dadduma nga adda relasionmi ken ni Kuarog. Ala, ala, ala. Sanguenyo ti nagbasolanyo, dakayo a dua a babbakai. Diyo pay la ngamin napaneknekan ti kinapudno. Ay ngem, inwarasyo. Isu a sige, no ania ti kayat ni Mari Tuyang. Tapno masungbatanyo ti nagbasolanyo, ay ket isu ti aramidenyo. No kunana nga agmultakayo, di agmultakayo. Ta no saan, di uray agkikitatayo idiay korte. Ha? Adu ti saksik a nangibagbagaanyo nga adda relasionmi ken ni Kuarog. Sige, Mare. Agmultakami laengen. Basta saanen a dumanon iti korte. Kanunongak ni Mari Banang, Mari Tuyang. Ngem pangngaasim, a. Dimo ipadakkel ti multami tapno makabayadkami. Tawaranmi ti multami, Mari Tuyang. Isu a pangngaasim, dimo ikadakkel. Ay, dayta ket ngamin, Nana Banang ken Nana Kuanang. Managipapankayo ngamin. Ala, sungbatanyo ti nagbiddutanyo tapno masulbaran. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg. Kapitan Enteng! Rummuarakon, Banang. Ta innak agsingir iti pautangko. Dika kadi ag-duty ita idiay barangay hall? Hey, inton bigaten a mapanak. Inton bigat ti duty. Isu a tapno saan a masayang ti aldawko, innak agsingir. Sige ngarud. Ay, na. Ngem aginanaka koma met a, Enteng. Sobra met ti gagetmon. Awan inanam. Rabiin sa laeng. Sayang ngarud ti aldaw. Isu pay a kuarta, a. Ngem, Enteng, kanayonka a mabannog. No dika ag-duty idiay barangay hall, aglakoka met iti komporme. Ipagpagnam pay dagiti lakom. Kasta la ti biag, a. Agtrabahoka ngarud, di mabannogka. Ala, makaammoka. Sige, inka ngaruden, ta bareng makasingirka. Nagisursurak met laeng iti lakok. Isu pay no adda gumatang. Ala ngarud, makaammoka, Enteng. Dayta. Mangkitaka iti gatangem, Pare Kulas. Ay, ania manen dagita lakom nga inlabbam, Kapitan? Ay, duduma. Adda flashlight, buneng, kutsilio, arinola, asin, asukar, kindi, ken dadduma pay. Ay, unayen. Aglalaok met. Kasla tinaktakawmo la dagita a lakom, a. Ay, gumatangka ketdin. Saan a no ania la ditan ti sasawem. Ay, Gatangem ti arinola, ta ammok met la a kasapulam. Ah, kasano nga ammom a kasapulak? Ket no mabutengka a rummuar iti rabii. Ah. Uray la isbuamon ti ulesmo. Ne, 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 ta baliksanna pay laeng met. Gatangem ketdin ti arinola, tapno adda aramatem. Katawaannak. Ay. Ania't katawaam ngay? Dagita lakom, a. Aglalaok. Flashlight, arinola, ken adda pay kindi. Isu met. Ala ngaruden. Gatangek dayta arinola. Mabiit laeng ta innak alaen ti pagbayadko. Gumatangkan iti lako, Kuarog, adakan. Mangkitakan iti gatangem. Agurayka, Angkel. Ania dayta maysa a supot? Napkin? Ket wen, ginatangto pay ni Violet tay tallo a supot. Ah, adda pay bitsin ken alkohol. Uray ta nakasupotda met. Ala, gumatangkan. Sige. Gatangek dayta bitsin, Angkel. Da, bitsin laeng? Gatangem met dayta tinapay ken sayote, a. Ah, wen, Angkel. Gatangek. Mari Kuanang, adtoy ti bayadko iti 1 kilo a karnet baboy. Ne, ay, agyamanak a, Mare. Ay, ammom, Mare Banang, bilibak ken ni Kapitan, nagaget unay. Ay, wen, Mare. Talaga a nagaget ni Enteng. No ket adda orasna a mapan aglako, dina sayangen dayta. Isu nga adda latta maitedna kaniak a kuarta. Kasdiay a ti mayat nga asawa, nagaget a manggen. Wen a. Isu nga ilutuak man iti naimas a sidaen. Tapno napigsa latta nga agtrabaho. Wen met a. Gumatangkayo! Ne. Karyok, toothpick, tsinilas, butas! Ay. Ay, gumatangkayo iti tsinilasyo dita. Puggoong, Ne. papaya, mangga, sayote, tinapay. Na, katkatawaan ni Mari Tuyang ni Kapitan. Ay, kasano met ngamin ket aglalaok ti lako ni Enteng. Ay! Ania't katawaam, Mare? Ay na, ay, Kapitan. Dimo ta gidaksen ti panagkatawak. Ngamin, makakatawaak laeng kadagiti lakom. Aglalaok ti karga dayta labbam. Uray a ta kanya-kanyada met iti supot. Apay, Kapitan, adda kadi met laeng gumatang kadagiti lakom? Adda, nagadu. Kaang-angkatko manen iti lakok, tapno ammom. Apay ngay nga aglalaok met? Kasta ti aglako. Tapno sigurado a makalakoka. Ta no maymaysa la ti ilakom, awan a, manmano ti gumatang. Ania ngay ti awag dita lakom, Kapitan? Sari-saray? Daytoy ti kunada a kualalga. Ah, kualalga? Ania a sao dayta? Dimo maawatan. Ta para laeng kadagiti nalalaing a tattao ti kasta a sao. Ay, sige, innakon ta makasingaka iti panaglako. Na. Ay, gumatangkayo iti kualalga. Ah. Lalaok ti kualalga. Ah, ukalko. Ay, nakakatkatawa dagiti lakona. Ay, aglalaok. Ay, nalako amin a lakok, Dunggaw. Ay, saya-sayako nagpirmi. Nalako tay pariok, papaya, tsinelas, kas kada butas a lako. Wen a. Ay, mabiit laeng. Ito ti naglako. Oh, ha? Ne, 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 ne. Ay, adu met dayta yaw-awatmo, Enteng. Ganansiam dayta? Wen. Ay, awatem ta makitsindakanto. Ay, wen a, Enteng. Ay, ket naragsakak unay a, gapu ta nagagetka nga aglako-lako. Wen a. Saan a bale ta diak baybay-an ti pagrebbengak ditoy barangaytayo. Enteng, apresiarek ti kinagagetmo nga aglako-lako. Ipannakkelka unay. Ngem, adda la kayatko nga ibaga. Ania dayta? Enteng, Mabalin kadi a dagiti lakom ket dimo paglalaoken? Ay na, malakok amin dagiti lakok no kasta ti pamay-ak. Wen a, ngem pera koma met makan. Dimo ilaok iti butas kas kada tsinelas. Saan a bale ta adda supotda. Tay makan, ket adda met iti plastic container. Adda met supot dagiti tsinelas ken butas. Wen a, ngem saan a maikumbinye, Enteng. Aya? Bay-am, ta aglakokaminto ken ni Kuarog, ta aramatenmi tay tricycle-na. Kayat ngata met ni Kuarog nga usarenyo ti tricycle-na? Wen a, ta agguduakaminto met iti ganansia. Ala, sika ti makaammo. Ala, ta innak aglaba. Ania, inka aglaba? Ket no nabambannogka a napan naglaklako? Ang bango-bango. Ang bango-bango ng bulaklak. Oh, yeah. Na. Anong sabon ang gamit mo, mister? Apay nga addaka, Kuarog? Apay a sika laeng ti aglablaba, Angkel? Ket gagangay ti nagaget a kas kaniak, a. Nagagetka talaga, Angkel. Kasta ti kapitan, naggaget. Nagaget la ngaruden para iti barangayna. Nagaget pay iti balayna. Aglaba ken agdalaus. Wen a, ta siak ni Kapitan Enteng. Ti kagagetan a kapitan iti ili ti Pakpakupak. Apay nga addaka, Kuarog? Ania ti ibagam? Awan, Angkel. Lumabasak la koma ditoy ayanyo idi nakitaka nga aglablaba. Isu nga immasidegak. Aya? Ngem ne, Angkel, a, dikay unay. Ngamin, nakitakayo itay nga agisursursor iti lakoyo. Sa ita, aglablabakayo manen. Amangan no agsakitkayo, Angkel. Ngamin, napudpudotankayo a nagisursor iti lakoyo. Sa ita, aglablabakayo. Di malamiisankayo. Ayos lang yan. Ay, wen gayam. Agsaritatanto inton malpasak nga aglaba. Wen, napateg ti pagsaritaanta. Sige, Angkel. Aguyo nga talaga ni Kapitan. Nangalaam met iti style-na nga aglako. Aglalaab. Apay kadi a kasta manen ti saom? Aglakoka met a no kayatmo. Ay, Mare, saanak a kas kenkuana. Kompetensiaennak a ketdin. Adda ngarud daytoy tersenam a paggatangan ti tattao. Ngem aglako-lako kano pay laeng met. Ay, ket ania koma? Sabali ti lakona, sabali met kaniak. Awan met mangiparit. Oho. No siak a ket makonsensiaak. Kompetensiaek ketdin dagiti adda istorna ditoy barangay. Saanak a kasta, Mare. Aglakoka ketdi iti nateng tapno adda pangalaam iti igatangmo iti kanem. Ta di ket dayta manarsarita laeng ti ar-aramidem. Pagammuan, makipanganka lattan iti balay ti nakitsismisam. Ha? Kas ita, addaka manen ditoy tersenak, gapu ta dandan alas 12. Umayka man ngata makipanganen. Ngem sorry, Mare, a. Awan ipakanko kenka. Ngamin, saanak a mangmangan iti aldaw. Agsapa laeng a manganak iti innapoy. Ay, Mare, awan la kilabbanmon? Awan. Ala kadin a, uray ittipno isu, ken uray asin lattan ti sidaen. Ay, awan ngarud. Dayta ket ti ibagbagak kenka. Uy-uyawem ni Kapitan nga aglaklako iti aglalaok, ngem sika ngay, sadutka. Ay, ikua, Mare. Dayta la mapan agsapsapul iti pakipanganam a libre ti ar-aramidem. Angkel, naglalaok ti lakota. Adda pay lakota a diaper ti lakay. Ket wen. Asino ngay ti gumatang iti kasta? Amangan no malugita. Ay, adda kadi lakoyo a diaper ti lakay? Ha? Ay, adda, ina. Sino ti agdiaper aya? Sika? Saan a siak, no di ket ni tatangko. Adda pay tatangmo, ina? Ay, agurayka man. Dimon sa met kayat a gumatangak. Saan man laengen. Kaska la manginsulto. Ay, saan, ina. Ala, mano a pack ti gatangenyo a diaper ti lakay, ikkankayo iti discount. Saanen, ta adu ti kuarta. Wow. Sige, gulpiek amin a lakoyo a diaper ti lakay. Na, ania? Ay, gulpim? Ay, dimo sa met kayat? Ha? Saan man laeng, ay? Ay, sige na. Gulpienyon ti lakomi a diaper ti lakay. Ala, gatangenyon. Nasayaat met ta addakan, Enteng. Inka manganen, ta immunaakon a nangan. Dikan nauray a, ta mabisinak met ngaminen. Ay, saanen. Uray saanakon a mangan tapno makatipidta. Ania? Agtipidak iti kanek tapno dika gatang a gatang iti makan. No kasta, inka ngaruden agpelles, ta aginanakan. Saanakon nga aginana, Dungngo. Mapanak ita idiay balay ni Lakay Inggaw, ta adda kano parikutna, ket kayatna a kasarita. Ay, aginanaka ketdi. Ken urayem nga isu ti umay. Ay, siakon ti mapan idiay balayda, ta agsaritakami. Ay, sige, innakon. Ay, ngem Enteng, dika pay nangan a. Agtiptipidta ngarud, isu a diakon mangan. Nga uray mabisinkan? Ay, mabisinak a talaga, ngem saanakon a mangan. Ala, innakon. Ay, naa, ay, unaykan, Enteng. Ay, adda kadi pay panunotmo? Wenno awanen? Wen, Mare, nagaget a talaga ni Enteng. Awan makunak iti kinagagetna. Ngem masuronak met no dadduma. Apay ngay? Uray ngamin nabambannog, aglaba ket kanon. Ken uray mabisin, saan kanon a mangan tapno makatipidkami. Ania? Naa. Kas ita, rimmuarda manen ken ni Kuarog. Ta mapanda kano agisursor iti lakoda a kualalga. Ngem di pay nangan tapno makatipid kano. Ay, unayen. Ngem, ania diay kualalga? Ania a lako dayta kualalga? Dayta kano ti awagna iti lakoda. Kualalga. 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 Aglalaok. Kualalga, aglalaok. Wen, husto, Mare. Kasta gayam ti kayatna a sawen ti kualalga, aglalaok. Ha? Ni Kapitan a talaga. Binaliktadna laeng ti aglalaok isu a kualalga. Kasta? Ay, ni Enteng nga talaga. Ta baliktad a talaga ti utekna. Kasta met a talaga ni Kapitan. Ngem awan met parikut iti dayta, ta nagaget met. Wen met ketdi a. Ala, Mare, mangtedkan iti gatgatangek a sabon a paglaba. Ta aglabaakon. Ngamin, amangan no aglaba manen ni Enteng no sumangpet nga uray nabambannog. Sige, mabiit laeng. Ta mangalaak iti sabon a gatgatangem. Agparadata pay laeng ditoy, Angkel. Ta inta pay mangan. Ta nay, pangaldawan, mabisinakon. Ay, saanak a mangan. Sika laengen. Ha? Saanka a mabisin? Mabisinak. Ngem saanak a mangan tapno makatipidak. Isu pay ti igatangko iti kanek. Sayang no gastosak. Ania? Inta ketdi manganen. Narigat ti maulser, Angkel. Uray maulserak, basta makatipidak. Yay! Ala ketdin, inka manganen ta urayenka ditoy. Ireddepko bassit. Ala ngarud, Angkel. Innak mangan, ta mabisinak a talagan. Adto ti kuarta, Dungngo. Idulinmo. Nawadwad met a. Wen a. Ket no nagtiptipidak, saanak a mangmangan no kasta a madanon ti pangaldaw. Isu nga adu ti naurnongko. Ha? Ay, agurayka, Enteng. Kasla agkakapsutka met. Wen, Banang. Sa ket malaminak. Apay ngata? Ay, sus. Amangan no agtrangkasokan. Ken bannogmo metten a. Ay, uray a. Ay, sapay mapankami ken ni Kuarog idiay bangir a barangay. Idiay ti paglakuanmi ita a malem. Ay na, Enteng, saankan a mapan. Ta madi ti riknam. Urayen. Masapul a makalakokami. Ay na, agsakitka la ngaruden. Inka pay la aglakaw. Kabaelak, Dungngo. Urayek ni Kuarog. Ta inkami aglakaw. Nay, agan-anoka, Angkel? Basta, ag-drive ka latta. Apay nga insardengmo ti tricycle? Ha? Agtigtigergerka met, Angkel. Uray la ag-vibrate ti tricycle ko. Ay, agsublitan. Amangan no ania pay ti mapasamak kenka. Unaykan. Masakitka gayam. Ngem simmurotka pay la kaniak nga aglakaw. Ay, nay. Nagtangken ngamin ti ulom, Enteng. Ania ngay ita? Agsakitkan. Sige, adtoy. Inumem daytoy a pangbara. Tan, nabaraka. Matayak kadin, Banang? Matayka a no baybay-am ti salun-atmo. Ngala, agtumarkan. Ay, Banang. Ay, daytan ti ibagbagak kenka. A no nabannogka koma, aginanaka. No mabisinka, manganka. Ti madi ngamin kenka, uray nabambannogka, ngem aglabaka pay laeng. Ken kuna ni Kuarog a dika pay mangmangan iti aldaw, no kasta nga inkay aglako. Banang. Awan serserbi ti kinagagetmo no baybay-am met ti salun-atmo. Laglagipem dayta, Enteng. Tuya dayta agas ta agtumarakon. Kayatko ti agimbag. No kasapulan, ipannak idiay ospital ta agpaoperaakon. Ania? Opera a sasawem? Wen, manipud ita, saankon a baybay-an ti salun-atko. Saanen. Ay, Kapitan! Nagagetka nga agpayso a mangged, ngem baybay-am met ta salun-atmo. Tay kuna ngarud ni Nana Banang, awan serbi ti kinagaget no baybay-am met ti salun-atmo. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg. Ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Makapanak met laengen idiay Manila, Badong. Nabayag a diak napan. Kaano kadi ti naudi nga ipapanmo idiay? Idinsa pay met la balasangak ti naudi nga ipapanko. Apay a sika pay ti napili diay masakit a kabagiam a mangasikaso kenkuana? Ket kayatko met a, ta nasingpet daydiay a kaanakak. Idi dakami pay ti agkuykuyog, talaga a nasingpet, saan a naimut daydiay a kabagiak. Ikkannaka siguro ti kuartam, no kua? Sigurado nga ikkannak iti kuarta. Baknang ngamin ti naasawana. Adda pay idiay abroad dagiti annakna. Pasaray umayka met ngarud pumasiar a, itay. Wen kadi, danagmon aya. Addan sa ket papanam, Mare. Adda met dakkel a traveling bagmo. Ay, wen, Mare, innak man met idiay Manila. Innak iti balay ti kabagiak a masakit. Ne, sika ngarud ti mangasikaso kenkuana? Wen a, Mare, Adda ngamin dagiti annakna idiay abroad. Ay, baknangda ngarud no kasta, Mari Tuyang. Wen, Mare, retired a US Navy ti asawana. Ay, big time ngarud no kasta. Ay, imbag la ketdin, ta siak ti inawaganna a mapan idiay balayda. Tapno makapanak man met idiay Manila, saan la a ditoy kabildatan nga aw-away. Ne, naumaka kadin ditoy kabildatan, ta kasta ti saom, Mare? Saan met ketdi, Mare, ngem maragsakanak a mapan idiay siudad. Ay, sige, Mare, a. Bye-bye, innakon! Mare, nagkitakayo kadi itay ken ni Mari Tuyang? Saan met, Mare. Apay? Nagsabatkami ngamin itay. Mapan kano idiay Manila. Ngem, adda man nadlawko kenkuana. Ania kadi dayta a nadlawmo? Ay, diak man ammo. Kasla napannakkel. Kasla uyawenna ti barangaytayo a kabildatan a naggigiananna iti mano a tawen. Pagkunam met, Mare. Ay, saanko a mailawlawag. Ngem kasta ngamin ti panagriknak. Saan ngata nga atapmo laeng? Sapay la koma a ta kasta, Mare. Wen, amangan no atapko la nga agpayso. Ay, maikawak iti kaawan ni Tuyangko, pare. Ay, talaga a kasta, pare. Aganuska. Sumangpetto. Awan ti agluto idiay balay. Ken no manganak, maymaysak a mangan. Awan pay kasangok. Ay, naimbag la ketdin ta saan a pumampanaw ni Banang. Imbag la kenka, pare. Ta no adda papanan ni Mari Banang, adda ni Kuarog a kaduam. Ay, wen nga agpayso, pare. Ay, narigat nga agpayso ti panawan ti asawana. Ay, awagam a ta agawiden. Saan pay siguro a makaawid, pare. Ta awan mangaywan iti masakit a kabagianna. Ay, ngem no siak, uray adda mangayab ken ni Banang, ibagak a mangayabda iti sabali. Asawak met. Saanko koma met a palubosan ni Tuyangko, ngem ipapilitna met. Kayatna ti agpasiar kano idiay siudad ti Manila. Saantayo kadi pay a mangan, Antay? Mabisinakon. Apay, saanka a nagmerienda idiay ili? Ta mabisinka a kunam. Tinapay la ti kinnanko. Innapoy ti kayatko a kanen. Urayenta pay ni uncle mo a. Dandani siguro itan. Umunakon a, Antay. Dakayon ti manguray kenkuana. Ay, saan, Kuarog. Am-ammoka. Ikisapmonto manen amin a sidaen. Di aglutokayonto manen, Antay. Ania nga agluto manen? Nakalutoak ngaruden. Inka ketdin sumakdo. Ta ne, awan gayamen ti danum. Ay, diak makaawit iti danum ta mabisinak, Antay. Diak pay ngamin nangan. Inka ngarud kitaen a ni uncle mo no napnapananna. Iti kasta, mangantayon. Addaka met la gayam ditoy tersina, Uncle. Mangantayo kano, kuna ni Antay. Dangdanggayak ngarud ni Tatam a Badong nga aginum. Naliday ngamin ta awan ni Mari Tuyang. Sige, uminumkayo ngarud. Ta innakon mangan, Uncle. Naimas ti sidaen, kukod ti baka, kunam man. Ay, ay, saanka nga umuna a mangan? Umayka ngaruden, Uncle, ta mabisinakon. Ay, inka man ketdi mangala iti pulotananmi ken ni Pari Badong. Ha? Sige, innak mangala. No pati siak ket makiinum ken makipulotan met, Uncle. Sumagmamano a bulanen ni Mari Tuyang idiay Manila. Ngem di met la sumangpeten, Mare. Maganasanna siguro ti agyan idiay siudad ti Manila. Ay, maikawa pay ketdin ni Pari Badong iti kaawanna. Kanayonda koma nga ag-video call a. Diay agluto iti kanenna ti kasapulan ni Pari Badong, Mare. Uray ag-video call da, ta dina met matulongan iti trabaho iti balay. Sabagay, no naruam nga adda mangiluto iti kanenda ken agdalus iti balay, talaga a maikawa. Wen a, isu a kanayon ditoy tersenam, ta kasapulanna ti kapatpatangna, no kasdiay nga agmaymaysa idiay balayda. Hello, Tuyang. Kumustaka ditan? Hello, buddy, my love. Ano sabi mo? Kumustaka dita, kunak? Saanka kadi pay nga agawid? Ay, hindi pa. Masakit pa inaalagaanko. Ay, unayka ketdin, Tuyang. Tagalogka met, tay. Ay, oo, ah. Walang Ilocano dito. Nakalimutan ko nang mag-Ilocano. Ay, agtalnaka man. Ania nalipatan? Ay, oo, nakalimutan ko. Agpakadaka, ta agawidka met, ah. Mailiwak unayen kenka, Tuyang. Alay, ta sabihin ko kay atay, magbakasyon muna ako diyan. Wen, ah, uray agsublikanto manen no kua. Oo, buddy, my love. Magbakasyon ako. Sige. Urayenko ang panagawidmo. Bye! Nakitaka a bimmaba iti bus, nana. Umaykan, aglugankan iti tricycle-ko. Ay, oo, Kuarog. Sasakay ako sa tricycle mo. Pimmintaska met, nana. Pimmudawka iti Manila. Ay, totoong gumanda ako, Kuarog. Ay, Tagalog pala ka? Dimo kadin ammo ti ag-Ilocano? Ay, nakalimutan ko kasi. Wala kasing Ilocano doon eh. Ganon? Sige. Kung yan ang gusto mo. Ngem siak, uray mano a tawen, saanko a malipatan ti pagsasao a nakayanakak. Sabi mo lang yan kasi hindi ka nakapunta ng Manila. Ania koma ngay ti pagbiagak idiay? Magkatulong ka doon, ah. Maraming trabaho doon. Ta ni Nana Tuyang, antay, pimmintas ken pimmudaw. Ngem apay nga agkatawaka ngay, Kuarog? Ania kadi ti nakakatkatawa? Kasano, dina kano metten ammo ti ag-Ilocano. Kayatmo a sawen, Tagalog ti panagsaona? Oo, ah. Na. Ipakitana naggapu kano met iti Manila. Ay, ania? Rinabaknaka la siguro met, Kuarog. Diak la ammo, ah. Bareng no agkitakayo, ket saannakayo a Tagalogen. Mapanak man idiay tersena inton bigat. Bareng agkikitakami nga agkukumare. Wen, antay, makitamon tay kunak a tumanagalog. Madlaw met ngarud nga ayog Ilocano ti ayogna. Ay na, magagaranak met ket a makakita ken ni Mari Tuyang. Addaka met gayam, Tuyang. Imbag ta simmangpetkan. Medyo nabayagka met idiay Manila. Ay, oo, buddy, my love. Gusto ko ring magbakasyon. Ay, saanka man a tumanagalog? Kasla ka la saan nga Ilocano? Nakalimutan ko kasi eh. Walang Ilocano doon sa Maynila. Ania ket ta awanen? Adu ti Ilocano idiay. Ngem agtagalogda no addadan idiay. Ay, hindi, buddy, my love. Ay, saanka a tumanagalog, kunak ket. Kababain no adda makangngeg kenka. Ibagada nga agraramanka. Totoo naman ang sinabi ko eh. Nakalimutan ko. Ay, dimo ipapilit. Agraramanka. Mare, immay kadin ni Mari Tuyang ditoy? Simmangpet kadin, Mare? Kasta ti kuna ni Kuarog. Ni Kuarog kano ti naglugananna idi kalman. Agsipnget kanon ket idi simmangpet. Umayto siguro inton madamdama, ah. Nabayag a ditay nagsasarita. Wen ngarud, ah. Ay, agsubli pay ngata idiay Manila. Damagentanto no umay. Ay, ngem, amangan no saanen a palubosan ni Ka Badong. Adda ken ni Pari Badong dayta, no pagsublienna wenno saanen. Ay, pudno aya ti imbagam a Tagalogen ti pagsasao ni Mari Tuyang? Wen, Uncle, kastoy ti kunana. Nakalimutan ko ay. Ay, pakaruiitak met. Awan sa pay makatawenna, nalipatanna ti ag-Ilocano. Kunkunana laeng daydiay. Ipakitana met a naggapu kano idiay Manila. Napan ket ni Antim idiay tersena. Bareng mapanna met kitaen a ni Mari Tuyang idiay. Adda napanunotko nga aramiden, Uncle. No makigtaut ni Nana Tuyang, sigurado nga agsao daydiay iti Ilocano. Ania koma ti aramidem? Mapanakto met idiay tersena. Inton agtagtagalog ni Nana Tuyang, kigtotek. Kitaek man no di agsao iti Ilocano. Dika ar-aramiden ti kasta. Bay-am no isut' kayatna. Ammona ngarud ti agtagalog. Saan a dakes ti agtagalog, Angkel. Ti dakesna ket ibagana a nalipatannan ti Iloko. Dayta ti saan a kapapatay. Magandang umaga, Kokomaray! Ay, kumustakan, Mari Tuyang? Nabayagka met idiay Manila? Ay, oo, Maray. Maganda doon sa Maynila. Madlaw a naggapuka idiay Manila. Ta Tagalog metten ti saom. Ay, oo, Maray. Walang Ilocano doon, kaya nakalimutan ko ang mag-Ilocano. Nga, apay, Tagalog met aya diay kabagiam nga inaywanam idiay? Ay, oo, a, Maray. Kaya nga walang Ilocano doon, ay. Ay, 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 oh my God! Tuyang! Ay, ha? Asino ka? Maysa ka a tikbalang? Nagagapuam a paset ti lubong. Husto met a saanmo a nalipatan ti agiloko. Ay, oo. Saanmo a nalipatan, Mari Tuyang. Mayat gayam ti makigtot ta makalagip. Kunkunana laeng daydiay. Idi kinigtotko ni Nana Tuyang, agsasaruno met ti Ilocano a saona. Agintatagalog met. Kunam laeng asino. Kasta ngarud ni Nana Tuyang, Angkel. Ay, ania nga ti kunana idi nakigtot? Saan a nakatagari, a, ta nabainan siguro. Madi ngamin dayta. Nakapan la idiay Manila. Agtagatagalog, ay. Oh. Diak impagarup nga agraraman gayam ni Nana Tuyang. Una, kayatna laeng nga ipadlaw a nakapan idiay Manila. Agsubliak idiay Manila, Badong. Ay, saankan nga agsubli, ta mangibabainka met. Apay koma a mangibabain a kunam? Ibagam ketdi a nalipatam ti agsao iti Iloko. Ay, amangan no agbayagka idiay ket siak ti malipatam. Saan met, a? Malipatangka ketdin. Baknang met ti kabagiam. Kabaelanda met ti mangala iti nurse a mangaywan. Palubosannakon a, Badong. Imbag idiay, ta adda makuna a sueldo. Ania manen ti aramidem? Saanen, no kayatmo a maaddaan iti kuarta, agtrabahoka ditoy. Saanta nga agsina, ta agasawata ket ngarud. Ikari, saankon nga uliten ti inaramidko nga agraraman. Saan kunak la ngaruden. Inikkankan iti maysa a gundaway. Ita, siak met ti matungpal. Mare, kunak man no agsublika idiay Manila. Ay, dinakon palubosan ni Badongko, Mare. Amangan kano no agraramanakto manen. Amkenna nga agsaokanto manen iti Tagalog inton agawidka? Agbabawiak iti inaramidko, Mare. Dinakon talken ni Badongko. Agyantayo lattan ditoy barangaytayo a kabildatan, Mare. Mayat ti biagtayo ditoy. Ania pay ngay no di kasta, Mare? Saanmon a tarigagayan ti agyan iti sabali a disso. Naituding a ditoytayo kabildatan. Ay, wen man laengen, Mare. Nakaamirisak a madi ti inaramidko. Saankon nga uliten. Ay, Nana Toyang, agsaoka latta iti Tagalog. Ngem dimo ngamin sawen a nalipatamon ti agsao iti Iloko. Ala, sige! Ditan ti nagibusan ti sabali pay a parang. Ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radio ni Steph Meron Nalica ken iti direksion, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panagdengngeg.